Pagi-pagi aku di sungai. Aku mau ngambil tajur sidat yang aku pasang kemarin sore. Dan beginilah spot kali ini. Langsung saja aku menuju tajuran yang pertama. Tajuran pertama zong, umpannya habis. Lanjut ke tajuran yang kedua. Tajuran kedua juga zong, umpannya masih utuh. Tajuran ketiga talinya tegang banget. Ternyata strike. Langsung saja aku tarik sidatnya ke atas. Tidak butuh waktu lama, sidatnya langsung mendarat dengan selamat. Aku dapat sidat kuning. Ukurannya sedang. Ukuran segini paling enak untuk dipepes. Sidat terlalu amis. Sidatnya aku masukkan ke karung. Lanjut ke tajuran selanjutnya. Ini tajuran keempat. Tajuran keempat zong, umpannya sisa setengah. Umpannya dimakan kepiting si kopet. Tajuran kelima keenam zong. Lanjut ke tajuran ketujuh. Tajuran ketujuh umpannya utuh. Di sini tajuran ke-8. Tajuran ke-8 umpannya habis. Menuju ke tajuran ke-9. Tajuran ke-9 zong, umpannya habis. Di sini tajuran ke-10, talinya sangat tegang. Tajuran ke-10 strike lagi, perlawanannya lumayan kuat. Ukuran sidat yang ini lebih besar dari yang tadi. Aku biarkan sidatnya lemes dulu. Di sini aku buat sidatnya ngesot. Sidat ini sedikit bandel. Sedikit susah dimasukkan ke dalam karung. Lanjut ke tajuran ke-11. Tajuran ke-11 zong, umpannya habis.
Rajuran 12-13 dong, umpannya habis. Rajuran ke-13 umpannya masih utuh. Kemarin aku memakai umpan kodok sawah. Rajuran ke-14 kemarin aku ikatkan di ranting bambu. Umpannya masih utuh. Menuju ke spot selanjutnya. Sisa rajuran kemarin aku pasang di menduan besar. Ini rajuran ke-15. Rajuran 15 umpannya masih utuh. Rajuran 16 dong, umpannya masih utuh. Rajuran ke-17 juga zong, umpannya masih utuh. Lanjut menuju ke rajuran 18. Di sini kakiku tertusuk duri. Rajuran ke-18 umpannya masih utuh. Rajuran ke-19 zong. Rajuran ke-20 strike. Sidatnya sudah berpindah alam. Ini poin ke-3. Di sini lumpurnya sangat dalam. Aku sedikit kesusahan berjalan. Rajuranku sudah habis. Sekarang kita review sidatnya di atas. Dan inilah hasilku pagi hari ini. 3 ekor sidat kuning. Sampai jumpa di kontenku selanjutnya. Semoga kalian terhibur. Bye bye.